pulling up, Uber black Cadillac. Buenas, buenas. Buenos días, perros. Buenos días, perras. ¿Cómo están ustedes? Para los que no me conocen, aquí el perro malo, desde la provincia del Chaco, intentando tener una linda mañana. ¡Ey! Hoy, de nuevo, sí, de nuevo vamos hacia el Paranacito a buscar ese hermoso Pacú. Así que los invito a que se queden, me acompañen en esta aventura. Hoy día nublado, pero vamos a ponerle ganas. Los invito a que desde ya le den ese me gusta, ¿sí? Porque este video va a estar bueno, ¿eh? Suscríbanse al canal mientras, y nos vemos en un rato. ¡Dale, perro!